O Jamie bach am newyddion Michael Hooper? Wel, yn sicr, meddwl, falle, oedd yn edrych yn eitha gwag ar y cae yn o dde, oedd yn fforest falle i ddim cael cadw melyn, ond mae fi wedi derbyn wythnos a yn sicr mae fe'n un o chwaraewyr gorau nhw. Mae'n chwaraewyr special iawn yn y reng ôl i Australia a yn sicr mae hwnna'n peth dda i ni bod e ddim yn ware. Ond mae dan nhw nifer o chwaraewyr sy'n gallu dod mewn, mae dan nhw dyfnder mewn pob safle ar y cae a maen nhw'n tîm cryf iawn. Fi'n meddwl wnaeth nhw dangos yn ebyn Lloegr pa mor cryf maen nhw ar draws y cae a yn sicr o fewn carfan nhw'n byddai nhw dau tîm really, sydd yn gallu perfformio ar y lefel ucha. Yr un peth gyda'r olwyr hwn mas am Heath am Foley, ond chwarae fel Bill i ddod tîm mewn? Ie, yn sicr. Mae hwn yn sicr siwr fod rhywun fel Drew Mitchell yn dod mewn sydd wedi ware dros 60 gwaith i Australia. Mae fe'n, fi wedi ware yn ebyn fe nifer o weithio mewn chwarae ffantastig i clwb a i Australia. Gawn ni weld am Israel Folau yn sicr i fi un o'r chwaraewyr gorau yn y byd ar y foment. Mae dan nhw cefnwyr tu ôl i'r scrum sydd yn cryf iawn. Mae dan yn sicr pryd maen nhw'n ware ar ei gorau. Nhw ar y foment yw'r cefnwyr gorau yn y byd, fi'n meddwl, gyda'i gilydd a rhaid ni bod yn amddiffynol wythnos yma yn challenge mwy â ni yn sicr dros y blwyddyn diwethaf. Yn personol, chi'n wynebu Matt Gitto, mae'n debyg. Tipyn wahaniaeth o'r boes Lloegr fel Burgess ac ati? Ie, mae fe'n chwarae gwahanol. Mae fe'n chwarae sydd yn mae fe'n neud pethau ddigwydd. Mae fe'n chwarae gyda Bill yn y ddwylo, mae fe'n gyflym, mae fe'n boi clyfar iawn. Fi'n meddwl fe yn sicr fel ail distributor really, fe'n yw'r gorau yn Ewrop. Yn sicr un o'r gorau yn y byd yn ei safle a i fi mae hwnna'n ffantastig i gael ware yn erbyn rhywun fel Matt Gitto ar y safle yma. Mae fe'n real challenge arbennig a challenge fi'n edrych mlaen at. A chi wedi cael lle nawr yn y chwarteri, oes lai o'r pwysau am y gêm neu beidio? Sa'n meddwl ni, fi'n meddwl sicr oedd boys yn blest a beth digwyddodd i Sadwrn a siarad yn erbyn Lloegr a dyn ni'n gwybod ni trwodd, ond dyw hwnna ddim yn rhoi llai o pwysau ar y gêm yma. Mae'n bwysig bod ni'n mynd mas na trin ni fel unrhyw gêm prawf a dyn ni really mo'n ennill i gêm yma. Mae pawb yn gwybod y ddau beth pwy ni'n waro os ni'n ennill a pwy ni'n colli a mae pwysau mawr anon ni ennill y gêm yma. Dyn ni ware yn erbyn tîm cryf, dyn ni ware yn erbyn siwr o fod y tîm sydd wedi ymosod y gorau yn y tournament hyd at hon. Mae dan nhw chwaraewyr, mae dan nhw fforddwr sy'n nhw gyd yn gwybod beth nhw'n gwneud. Mae nhw'n cryf iawn ond ni wedi ware yn dda hyd yn hyn, ni wedi dangos pethau, mae rhaid i roi gêm cyflawn mewn ymosod ac ymddiffyn mewn penwythnos yma. Osgoi warae yn erbyn De Affrica, os bosib? Wel, hwnna'r challenge. Fi'n meddwl dangosodd De Affrica wythnos diwetha pryd maen nhw'n moyn ware fel De Affrica. Pryd maen nhw'n mynd nôl i'r ffordd o ware. Maen nhw'n y gorau maen nhw'n tîm sy'n edrych un o'r tîm y gorau yn y byd. Maen nhw'n corfforol, maen nhw'n ddim yn ware gormod o rugby, ond maen nhw'n really ware'r gêm fel mae pob un yn gwybod bod nhw'n ware. Gawn ni weld beth sy'n digwydd i Sadwrn a wedyn paratoi ar gyfer y cwarteri. Ydych chi wedi gweld yr ysbrydion yn y gwesti yma? Nadw, sa'i wedi gweld unrhyw to. Mae cwpl o boys yn sôn am beth i, ond fi'n ffodus. Fi'n meddwl mae un ystafell fan hyn falle yn ychydig yn dodgy, ond sa'i wedi gweld unrhyw to. Sa'n credu man nhw. Tam bod fi'n gweld i. A gêm mawr pêl-droed dydd Sadwrn hefyd, os unrhyw boys yn edrych at y teledu ar ôl gêm rygbi? Ie, yn sicr. Bydd y boys yn edrych ma'n. Cymru, mae dim ond angen nhw 1 pwynt mwy. Mi'n mynd trwodd a yn sicr mae fe'n ar y foment, mae fe'n period ffantastig o dda iawn i fod yn
rhan o chwaraeon fan hyn yng Nghymru. Mae'r tîm Pildroed yn gwneud yn dda, mae'r tîm rugby yn gwneud yn dda. Mae fe'n moment special iawn i fod yn Cymraeg. All done?